Ndo lu bva nṋe musidzana, tsho nnduma tsho bva. Ndi humbula vhakale, vhakale vha tshi ri maṅa mutukana a si vhumatshelo hawe. Nde ndi ḓo tenda ngo u vhona. Muṱani ho vha u ṱanganana, vhusiwana ro tou vhu khurumela. Tshikoloni ndi tshi ḽa nga u humbela, zwiambaro zwi zwa u gabuledzwa. Vhahura vha tshi kola, matsina u songo kola vhuhole ṅwana, vhuhole vhu ḓa vhuhulwaneni. Mavhudzi a tshi nga zwikwati, tshipaloni tsho ḓadza milenzhe. Nga u shaya yone yo u renga, yo renga zwone zwa u ḓola. Nzie ho vha hu tshone tshisevho, matsina nzie a i fani na muroho. Ṋama nṋe nda tshi ḓivha zwone zwa u pala, tshisiwana nda ḓodza mukulo maḓi. Vha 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 tshi ri ndi bapu nga u sa thanya, matsina u thanya a si ruḓa maṱo. Pfunzoni nda ḓi thanyisa, ndi tshi ri ndi itele hanga vhumatshelo, hanga vhumatshelo ho vha hu zwanḓani zwanga. Ndo vhona unga a thi nga yi phanḓa, phanḓa magudedzini a nṱha. Muvhuso ngeno wa ri thi tangwi, gavhelo ḽa zwa pfunzo wo avhela, zwino ndi vho penya pfunzo. Nguwani ya pfunzo ndo ambara, nguvho ya pfunzo ndo dzhavhela. Dzhavhelo ḽanga ḽo aravha, u konḓela u ḓisa dakalo. Ndi ngoho, maṅa a mutukana a si vhumatshelo.